Ni kardom. Kardom. Alice Teronpi. Thank you. Chetong. Kardom dom dom. Puthot nangtum aphan lo kaprek a-video pini don atum pini abangke APHLC 5 day foundation mate APHLC kechengsi arni lo lasi nangtum aphan dak an sapso vanglo lasi nangphan nangphan ko lasi non nangtum thekpon non ko dak along si pen aphi. Lasi kecheng pen kejut an nangphan lo me don atum. A few moments later. Guys, non tum chetong ko Karbi Anglong along tu Alice Teronpi nangphan paklang pon ko non dam tu. Alice Teronpi. Thank you. Chetong. Subscribe lo de. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? Subscribe lo. Kardom. Non si vanglang ma ni ke? Non si vanglang. Lapen nang friend atum aphan subscribe non, Alice Teronpi. Subscribe na don atum de ha, neli channel along kedo jirpo jirpi do-an sitame pu pini a-channel Alice Vlog pu ma jong. Subscribe ik tha. Lapen lang ik tha, like pi noi, share ik noi don atum. Lalo jo. Chetong te la. First time. First time lo, nephan chetong la ya. Lapen pu jo sar atum lang ke hapu ta ni dolo jo. Chalo. Choro lo ni. Thank you. Don atum chetong lo jo. Alice Teronpi lapen pu ajirpo, jirpi atum aphan sitame. Neli don atum dak pini APHLC 5 day foundation dak Dongka West Karbi Anglong along padopon lasi non kejut apor lo lasi non nanglitum aphan kedampo pulo lasi asapso dak amohor nangpaklang pon. Dak lapen kulat lapen monit hedi dam pinti lo lasi dak asapso si nangtum aphan nangpaklang pon jo dak. Pura dak. Don atum jo, non kedam rinti lo. Antin sitame dopik an jo, athak si an dolang ha ho. Bus, gari, ekdom line line lo don atum. Pen jo lake main gate nangtum aphan nangpaklang lo jo. Lahai lo don atum. Pen jo monit puta kevang ning atum dopik lang. Gari ot thip lang jo don atum hidi along masi. Jo. Lapen pu, sar atum aphan arju lang ho, sapso. Nanglitum nat pen ne ho? Nelitum Socheng Dhenta pen. Socheng Dhenta pen lasi. Non dak meeting abang kejut lo hedi. Kalang. Amatsi nanglitum ladak meeting along nangkedun lasi. Ining arong lo. Neli ahin pen ta lapen nanglitum pine putha lapu kelang atum aphan mane asapso. Dak APHLC along mane nangchetongdun nanglitum lasi asapso. Thihek ason pen pachini tha. Nelitum APHLC along nangchetong ke neli sitame klem natri lo lasi pini dak nangchetong along ke ning arongpik lo. Halo. Alon dopik lo. Lasi so meeting amei along kedo nangtum pine nanglitum pine alam abang chini ponlo. Kosonsi mane pangtang nangji ma ili de APHLC along pen lasi. Sapso. Mane itum APHLC along kemang abang ke pirthe atum Karbi akhei reng nangji lapen methang at kelong amang an chelong nangji. Lalo. APHLC along kevang alamthe abang lalo. Nelitum methang state lasi Autonomous Council lapen nelitum hills mate lapen tribal big problem lalo lasi nelitum chesong nangji isivet kedo nangji alamthe ke lalo tribal ili aphan nanglang drop abang akhei atum di lasi laso APHLC along kedo nangji alamthe abang ke lalo. Lasi choro lo nangliphan ta. Pen pu ningje ma pine so. Pen pu ke. Ningje nangji abang lalo. Kechengsi nangli men thante. Neli men abang ke Ronson Timung Miji. Lapen konat pen lo ne? Konat lo ne? Serlongchot. Serlongchot, oh. Hamren homosti lo he. Homosti lo, kalang lo. Ma nelitum abang ning arongpik lo la tribal unity pangtang nangji. Pen la methang inglong aso hedi. Inglong aso akhei abang ahokpet methang adim chelong nangpo. Lalo. La National Party abang asap ning dok dilo nelitum non. Si itum hai chongthui chongbai abang hai, itum hai asap ning. Non phong abang ke langle lo. Non phong abang lang. Kebai lahai abang ke kroikre lo. Chobai lo. Non abang itum kroikre. Anson lam chobai ke kroikre lo. Lasi non abang ke isivet si dopo APHLC hai nangpo. APHLC hai nangpo. Oh. Pen ke methang Karbi Anglong akhei di. Hok pen methang along di. Kebai long. Long nangpo. Sakuri bakuri methang chelong abang long. Long nangpo, oh. Lalo. Choro lo. Nangliphan ta. Pen lalo pini meeting along nanglitum dak vanglo, sar atum lam ningje ponlo lasi ning chethelo. Lasi nangli pine puthi ma pu sar atum pine lam jai pon lasi ning chethelo lapen ko pine kelang atum aphan pine puji ma. Kelangtum aphan mane la sar atum nangkethan ateng masi kadokave ta. Keklem kedam nangji koson ma. Keklem kedam hedi. Non ansose APHLC kapangdangji aphan baka ladak pini tong arat anta ansose lo kapangdangpo. Non kedamtang ko-an ma ke-ong non ansose lo bang. Choro lo, alangliphan na. Choro lo. Te don atum jo. Kedam mati lo, gari anta o rem lo don atum jo. Anta lo. Gari dopik lang don atum jo, aphi anta penang ana gari dolang jo don atum. Don atum non bang hem dam pulo, lasi pini video bang koson alangtum kelang pen langmesen pute like iknon lapen channel along pini lang channel bang subscribe iknon don atum. Alo, kaprek video along langpon pu na, non bang video bang an si kangton lasi. An melo.